Isai themgao lekhabu bung 40na, chang 29 a kon 31 gei, chang thum kah sunga sim u hite. Pathen in thabei a hatsah in, cholte aolsah jin ahi. Khangdong jong achol jin, gollhangte jong tha abei ji e. Pakai a kinemte vang chu athao semthah inte, muvanlai bangin lengtou untin, thachol louva lhai diu, chol louhela lamjot diu ahi. Pathen thutheng tah jeng simdoh, ibonchauva din athah chan phatthei eiboh peh uhen. Muvanlai hi van langa eihon muvanlai imu pau mong hi ham chu kahe them behseh pon. Mizo ho hin mupi ti hin ale uvin, English a eagle ahin, muvanlai itiu vang hi ipi lenpi tah behseh jong ahipon, neocha bou ahin. Ipi hile, eiho Bible le pa translator pa, muvanlai tia amin vo ji chun, muvanlai tia chu iman ding diu chu hin tin hijongle, hiche mu hi, mu maimai hilouvin, mu kidang tah ahin. Ahinkho hi kum 2000, kum 3000 masang peh a jong, hiche muvanlai mupi hinkho thusim hi suito a ana um tasa. Ajeh chu Isai themgao lekhabu kisut lai hi, Jesu Christa pen masang kum 700 masanga kisun chu ahi Isai themgao lekhabu. Chuchu ahi, Isai themgao lekhabu tuni lai ga simdoh nauva, Pakai ngah jingte chu athao semthah in um inte, muvanlai banga lengtou diu, lhaitou diu, chol louhela lhaitou diu, lamjot diu ahi ga tia le. Asunpa hin, amadon asei hilouvin, angaito alungsuhto asei hilouvin, muvanlai hinkho khat ahet chen mong mong, ahet them mong mong ahi ti ahi. Chuchu ahile, tulai bangin scientist ho jong ana um ponte. Nitina vannoi leiset a thusim sutsut jeng, thilsem ho kholkhol jeng, leinoi lang, twikhanglen noi lang, vanthamjol lang, ngaitoto jeng, gelgel jeng jong hi ana um sam ponte. Ahinla hiche Bible kisut lai, Isai themgao lekhabu kisut lai khang jengin jong, muvanlai hinkho thusim hi phatecha ana kikholtohsa ahitai ti vang chu kinelna beihel a pom jeng thei ahi. Hiche muvanlai hi, ahinkho hi ganhing lah a, vacha lengthei ho lah a hi, ahinkho sao loi tah hitante, kum 70 dam jou ahi ti hi ahi. Ahin kum 70 chu amo adam jeng ding hilouvin, kum 70 adam lhungna dinga chu akiha bol ngai ahi ti pa chu um ahi chu. Athusim, a story behind a chu. Kum 70 chu alhangpia chu dam jou chu ahi nai. Hijongle muvanlai mupi jouse chu kum 70 dam teitei ding ti chu kisei thei deh lou ahi. Kum 40 ahi jeh a khatvei dinga ahinkho chu che khong ahitai. Kum 70 dam jou ahi a, adam be ding le kum 30 angai ahi na, avat. Kum 70 aman jou a, hilouva kum 70 ahin galkai ahile, 70 alhitna dinga chu kum 30 ma chu hinkho aman kit ngai ahi chu. 70 ahin galkaina dinga. Chuteng chule hiche muvanlai chun ipi abol a angaito em ti hi Isai themgao hin ana hetsa, ana kholchil behsa. Hichea chu iga mu chu ipi ham? Hiche lai a hin Pakai a kinemte vang chu athao semthah inte. Muvanlai bangin lengtou un, thachol louva lhai diu. Muvanlai bangin aga ati pa chu na. Muvanlai chu toh ibola, Pakai ngah jingte chu athao semthah um ding chu muvanlai chu toh aga ate kho kho ahi na. Kei chu ngaito kha lou mai thei. Hiche muvanlai chu kum 40 ahi teng khatvei dinga akeng tin ahem ahem, sa atha ding, aneh ding ho aga la, alha su ta mong mong lou jeng, asi kha khu. Ta khe a, akeng tin a khu. Asi ta jeng ahi. Hiche akeng tin khu kum 40 alhin nung khu le hem talou ahi. Amol ahitai. Hijeh a kivahna pen, akihinsona pen, Akeng tin ho jeng jong chu dei banga chu masang banga aman thei be talou. Chuteng le alhabing ho jong hi gih a, alhabing ho, alui ho chu apma, atahsa hi toh kamatna, gihsa a, jangthetna chunglama akilap sang ho banga kilap hat jou talou. Aboina chu hung tam jep jep mai chu. Kum 40 ahin phah teng chule. Athumna a chu, asahing nehna, amu ahem ahem chemcha tobang ahem jeng, saphe i tobang jongle aga alui le, luisah jet jet jeng pa, ahem thet pa jong khu, mol a, hakui a kui lut ahitai ti lang. Hiche thil thum chu phatecha semthah ngai ahi chu. Kum 30 adam be dinga ahile 70 alhinna dinga. Chuteng chule hahsa lheh jongle mun thip khat akilhen a, ganhing dangin asuhkhah phah louna, hoilai ham khat a chu, ning thip lai khat a hi um a, nikho sot tah. Amu chu songpang chuhna anei a, pel jeng a, bui jeng a, athi jong kai jeng a, muthah aneina dinga chu. Hiche chu angapchat le abol ding, angapchat lou le vang kum 40 a chu, te a thi ding ahi jeng tai. Khatvei dinga hinkho lhinna ahi. Songpang chu mohseh a hita ta chuh ding, amu chu, achuh bui jeng teng le, ni 100 le ni 50 jou teng muthah anei kit ding, ahem ngai a hem ding. Akeng tin jong chu tobang ma chu abol lhoh ding, alui se chu abol pul a apai mang ding. Alhabing ho man thei lou, a apkai ho jouse chu khat khat na hi abol doh a, apai mang ding. Hiche kithah semna dinga chu ni 100 le ni 50. Kum lha 5 lha 6 lang ati jeng u te na, ani khoa ti hi siap doh. Hiche sunga chu ganhing dangin asuhlih louna dinga chu songko hom phatah, koiman aga mu jep louna muna chu phatecha kisel dap ve ding. Ajeh chu imacha bol thei hita lou a. Gilkel athoh ding, hahsatna thoh kang cheh ding, ni 100 le ni 50 vang asuhlhing jou a ahile, athah a chu, muvanlai thah chu hung suh kit ding. Hiche chu ahet asei hi chu. Chujeh a chu, chang 20 le chang 9 na langa, Pathen in thabei ahatsah in cholte olsah jin, khangdong jong achol jin, gollhangte jong athabei ji e. Aboncha chu, gollhang ho achol ngai poi. Thabei a jong, eitin jong chol ti ahepouve. Chol le nan ahepouve, ati lou hel chu. Chang 30 le chang 1 na vang chu, Pakai a kinemte vang chu, ati chu. Hijeh a chu tuni nikho a hi, muvanlai thu a chu isei uva, ikihil gunset diu pa chu kati hilouvin. Tua hi, ipu ipa teu Christian hung hi uva kona chu, centenary kum 100 ihitauve tile. Kum 100 ihiu le, tua ihinau ve leu chun kum 100 hi dinga nakilom mong mong uvem? Kilomna kisah uvem? Kum 100 mite, nam mite dinga ti kilom mong mong uvem na? Hoiya kilom diu? Isopi ho Hmar hon jong, Hmar Christian Centenary amang tauve, mun mun a. Churachandpur langa iche jongle, nasatah in welcome asem uvin, loupi tah in Tuibong ga lut ding kona jong khun kamu e. Centenary welcome asem u. Naga ten jong amang uvin, Mizo ten jong amang uvin, koi koi jong Christian hi kal kum 100 hi amang lou behseh um tapoi. Ahile eiho lah a jong chun, ningkum chu ahitai, tukum a isei sei nalai vang uva ahita. Ahile kum 100 iga hi uva ahile, idinmun ho, midang chu seidau tena. Kum 100 iga hiu le, kithang-at um tah ahi. Kum 100 chu idam jeh uva iman u vang hilouvin Christian ahung kipehsonna kona kum 100. Na, eiho chapang chacha jong um jongleu, i Christian kum u chu kum 100 ahitai tin sei u hite na, nom cheh u hite. Ipu ipa Christian hung hi uva kona hin lah u chu, Kei ka Christian hina kum 10 jong hilou lai, ti pa chu hilouvin na. A Christian hina pa kum 100. Ahile kum 100 sunga chu ipi ibol uvem? Kum 100 sunga chu iti hinkho iman uvem? Kum 100 hi idam uva, iche be uva ahile, ibei mang diu bou apat ta chu tua vang. Tunin jong thu kajah tam pen chu, Kholjang houbung ahin, kahat mong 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 jeng ta. Kholjang khu kisatdoh na hi, kum 50 sing lou lai bana, ole sing atai. Golden Jubilee pha hi la ju ve. Silver Jubilee vang phatechan imang chai tauvin. Silver Jubilee chan a chun i temper u chu apha mai mai nai na. I temper u ti hetna u chu la na. Ahui lang lang ko ta, ko nom lang lang ko ta an ti. Temper ti chu he im. Silver Jubilee iman uva ta je je ki um a. Ahile Golden Jubilee ga gal kai uva ahile Golden Jubilee vang hing le damai gal kal amang ding a jong umlou mai thei jong hitam. Khoh cheh cheh ding a chu. Platinum Jubilee lam hi teng le vang amihem jong behel jeng am jong. Centenary lam hi teng le vang kichai dep jeng mai thei ding ham jong. Ngaitu um tah ahi. Hiche chu eiho khut a kingam ahi. Hiche chu ahile Pakai i ngah nauva chu i thao chu semthah a um am? Ole lhahsuh lam i tho uvem? Eiho chu kicheck ngu tina, kin check pung kate. Kei jong ka kicheck. Ka su, ka kitham ahile. Adih him him tapoi. Tua hi ka pu le pau le, U Thanglin hi keiho lah a hi, natong lah a hi. I dam uva le, tua hung lhung ding khopi hile, atohna uva kona. A pastor hinau mong mong a hai ding hitai ti vang hilouvin na. Synod sunga active worker khat ahinauva hi, khatvei dinga kicholdo ding ahi lhonin. Ka pu le pau jong na thi, ana nga te chu akhut lut jong hi jang na. Het thei ahi. Ole anga lel tun tun jeng ham na. Hi jong hi thei ahi. Joshua chun, bung 14 na lang khun sim leu chun. Joshua chun aseina khun, Mosi in gamvehli a eisol lai chun, ka kum kum 40 ahin, tuhin kum 45 ache tai. Ati le kum 40 le 45 chu gom leu chun 85 tina ta chu na. Ka kum hi kum 85 ka phatan, ahinla Mosi lamkaipun Canaan gamvehli a eisol lai bangun ka hat nalaiyin, galsat thei jong kahi nalaiyin, nadang tong thei jong kahi nalai ati chu na. Akum chu ga sim le la 85, kum 85 hita. Ahivanga Pathen a dinga chu thahat tah banga kigel na chu ka ngaito ahile, athao semthah in um inte ati pa chu hilou ham na. Ahile tua nute hi lama touse kon khat vang hi ga vet le, lai ka u in ka pite ho kon khat se hi. Atahsa u jong vang a upa thou ta. Alai a, nilang a hin, ka pu Lenhao hi a upa loi pen tah hung hita. Khosung a hin tehse jong um be tapoi na. Hiti mong a kum upa ga sei ding. Ahile, i hatmo chu tahsa gam a vang chu akilang jeng thou nge. Ahivangin Joshua banga hi asei thei ding hi koi um diu vem? Kei jong hi kum 30 val hi Pathen lenggam natoh a lhachan a katong. Tulang deh deh hin ka ngaito ahile ka lunglel keu seh ahi jeng tai. Athah a Karbi Anglong ka poh kit ding hijongle na, Karbi Anglong kum 4 kana um in. Athah beh a Karbi Anglong a che ding jongle ka lunglel thou tai tuhin ka ga lunglel le. Hiche Chikhu gamkai jong hin kum 5 kana um in. Dimphai jong kum 5 kana um in. Ngavophai gamkai langa kum 5 ka um in, tun Jinam ka poh in, kum ijat eikoi diu vang ka hepoi. Aha athu ve ichan ham in. Lampi ho jong up down atam in. Lampi jong anopna tahtah um jongle akhohna atam in, hahsatna atam in. Kangoi thou tai tahtah sei ding chun na. Ahinla, kei le kei kahung kithalah thah kit jina chu, tuni lha Bible chang isim u nangho ding keu hilouvin, kei ding tah in jong kithalahna Bible chang khat in kanei e, Pathen phatthei eiboh peh u hen. Pakai kangah e kiti a, angoi a kingoi lha jeng kiti chu, ipi kingah ham chu, boi um tah vang. Pakai ngah jing ho chu iti mong mong. Ngoi lha jeng ding ham, chao jeng ding ham, lhalhop jeng ding ham na. Ole ngah lou khat hi na ngah hi di ham. Hichun tuni lha in athah tah in kigel u hite. Pakai ngah jing na chu lam chom chom in achom thei bangin gasei u tin. Pakai ngah jing ho chu thao sim tha. Eihon tua Pakai ngah jing a iga kigel tahtah kit u chule adihlou khat igel chet tha kit u. Pakai ngah jing ho chu kipah jeng ding a, insung jong khangtou tou jeng ding a, insunga jong hahsatna himhim jong umlou ding. Nopna jeng jeng, lolhinna jeng jeng. Mi chate chu third division amu jou lou jongle Pakai ngah te inkot te vang chu, insung mite vang chu. Themna lama jong chu, chateu jong chu, chuti jeng ding, ti tobang jong hi gagel kum. Hiche lampang chu ahi behseh poi. Pakai ngah jing nauva hi hahsatna tamtah toh ikilhon tha uve ti jong hi gel tha ngai u chu. Igel chai chai diu, igel kha lou le ikipal chai chai diu. Pakai ngahna a kipal chu bai a bai tina chu na. Tulai deh deh a chu, themgao khang hin tin tulai a hi. Khut lam ve ding loi, ipi loi loi. Totna comedy chomcha cha pi ho kana ven chom. Kisuh thanop nop nan. Khut je ve khat jong chun aga ve, aven. Hoila khut je ve jong hi thei hi di di ham. I jong hepu. Abang khut je cha ga ave in. Avetpi pa lunglhaina ding mai mai ja sei ahi bouvin na, atah atah amu jong um ahi deh lou. Achi tobang chu tot nopna comedy a ga bol bang bang hin khu ji tho tho a chu. Koite ham khat jong chu, eipe nante iti man uva, amau phattheina ding seh seh ding asei uva. Amau lolhinna ding pachat umlou tah ho jong ti ka pachat khoh khoh uva, eiman lep lo ding gel khoh na mai mai a. Ti tobang banga jong chu mihem tamtah, chu ho jong chu themgao hilou, themgao lhem ho chu hi dingin katah. I gamsung uva, i khosung, i vengsung uva, i namsung uva jong themgao ding hi apung cheh, apung cheh in themgao kichang behseh la i umpoi. Gel sei beh u tina. Hijeh in themgao khanga i um phat uva hin tahsanna jong adih thei tapoi. Tua inau Thangsim pastor pa jong chapang cha hin i lah uva natong thah ho lah ahi. Hoilai lam a kavalutna ho jong chu anom behseh umpoi. Adou agal tobang banga, aman jong anei ho jong chu koi dang hilou, alungset ding, akhoto ding tah, anu lele, apa lele, api apu lele, asopi lele, achi ho chu ama dinga opposition a pang ahitai. Koima seisetna kasei ahi. Nang jong mi khat doudal khat na chu napanmo hilou chu. Kei jong chuti ma. Ahile, nang chu kamelma nahi ken kati le, nangin jong nang kamelma nahi. I kimelma tu gam hel uva le koi chu ipi ta. Tua vang phung le chang jong isei sei vang uva. Phung le chang ngailu jong ilah uva kahe he tah tah in sei le. Jan hi relief kihom ho jong chu na, a impact chu positive impact jong hina ve ta. Aga suhdoh pa chu apha jong hina ve ta. Aphalou tamtah jong relief chungchang a jong umda deh lou pi chu. Ken nang thil dang gel tep le hila na gilkel na dangchah jeh a ken kabol thei sun a, hahsa genthei nang ham kakithopi a, nangin nei kithopi a le, che chu hi jeng chu adang gel be ding lou chu. Koi ham khat in nang, ken nang dinga thilpha kabol jeh le nangin kei dinga thilpha neibolpeh jeh a chu, koi ham kaga houset khoh khoh chu ipi angaikhoh na um am? Ka inkoten le eidon lou u. Ka houbung hon le eidon lou u. Ka synod hon le eihepha lou u. Ka inkote khatcha le eikhohsah umlou. Tua konin vang ga ati khoh khoh ti ipi angaina um am? Akoiya konin phattheina mu jongle chu nanga dinga Pathen loupi kiphonna jeng mai lou ham? Na. Hijeh a chu ilah uva thilpha bol jeh himhim jong um talou. Thilse, thilpha kabol le thilse hi thotho banga um jong hi langkhat na chu achalou dan jong hah mong mong in. Hichun hitobang lah a hinkho mang ihi jeh uva chu, Pakai ingahnau kiningsuhna iman diu hitam. Pakai ngahte chu athao sem thei um inte ti hijeh a, Pakai ngahte chu akiningsuh suh jeng uve ti tobang khat na hi ilah uva hasuh di bang. Doctor Satkai mi ahilna a, Kukite vang chu kitosut ithem uvin, kidoptu lam, kitodop lampa hina, kitosot lampa ibol thei pouvin. Tosot chu achom hita, tosut chu achom hichu. Mi toh asun patep tem u ichan. Tosut chu bol ngailou. Bol ngailou hi tua hi, mol kanga katoh nasut lou vanga, katosun he tama tam nang toh jong sun na chu koi koi ta. Iga vet le, eisun ho jong chu koi dang lom lom hilou. Ikhomi na na, i inkote na na, ichate na na, iphung ichang na na. Hijeh a chu, koimacha kioimo pou hite. Pakai ngah jingte asa thao sem thei um inte Bible in ati hijeh a. Eiho Pakai ngah jingte uva ingah son uva le ibei tah tah diu chu. Ibola ibei diu ham itile, nadih ham, kadih ham. Ilungput dih ngap lou. Pakai ngah jingte lungput ingap lou, iumchan ho na. Akei pum nangho pum bonchauva ong thol khatcha umlou pi. Ahile, Pakai ngah jingte vang chu leiset a mihem nana na vang chu koi vang chu achamkim sam lou ahin tin. Jesu toh kivop jing Martha, Mary te ho jeng jong chun. Mary chun hitin aseiyin. Martha chun, Pakai ahung kile kit in, asopipau Lazar thi agahetsah jeh u chun, ni ni ani chon jouvin ahung kile kit in ahile, akom mama Bethany ahung lhung tai, Lazar thina mun chu. Chulai tah chun agel toh chan a asei ahi Martha chun. Ipi asei em? Pakai, nang ikoma um hile chun, kasopipau thilou dinga, ati chu na. Ga ngai dinga chu adih dan dan chu lungnat um tange jeng chu. Mau hiu hiu jeng chu thucheng sei chu. Pakai, nang ikoma um hile chun kasopipau thilou dinga. Pakai nakhang a thol dem ti chu. Angai nom de. Nitina Pakai ngah jing ho kasu chu ti chu na. Pakai, nang um le chun, hita kium lou ding. Iga ati le. Ama nei umpi lou jeh ahile ama themmo a chu la. Nei umpi lou chu na themmo mong mong e. Tina bang bang hi chu a statement chu na. Wrong statement. Lazar koma chun Jesu chu um jongle Lazar thi thotho ding ahi chu Pathen loupi kiphonna dinga mihem khat hi um ahi. Pathen loupina chang hen. Na thina muna jong Pathen loupina kiphong ding. Hahsatna natohna muna jong Pathen loupina kiphong ding ahi chu. Akiphong ding pa chu Pathen alo ji khat ahet thotho tama boi loupi chu. Ahi chuti ahile, kong sunga chu, seijui ho toh kitol peh na chu, a Jesu um gegu a chu, atuipi le ahuipi chu, atup avai a apei, khum hai tiu pa chu, hoi kum chance amu ham? Huipi in iti chance amu thei ham? Tuipi in iti chance amu thei ham? Nomsa tah a Pakai aum man jeh lensah a hahsatna toh lou jeng lampi pa chu, cross lampi jot louva chu, tahsan chate hinkho hi pilhing ngailou hi chu. Hiche laitah chu, tuni lhah phatna igeldoh teng uleh, kachunga thil hung lhung jouse hi, nang deithu, kei deithu hijongle, nangma gonsa ahi ti thei dinga i um teng uleh, Pakai ngah ding ho, thao sem, thao um le tipa chu hung dih dih chu, koiham a thilou hel ding ana. Kitao hen lang in, kachan. Kitao hen lang Pathen taonau chu sang ta mama jeng hen lang, mi la thi thi jeng hen lang, kei chu la kithi ta hih beh hen lang, kikhop mong mong le kihing, kihing jeng hen lang, i a kiti dem jong chu gel um ahi chu. Inkote sese, i khomite sese la thi chai gam ta hen lang, kei chu la, nang u la thi dih louvin na, amit dekel kulin kivah sau sau hen lang. Abol ding dang jong la um deh talou. Kihing teitei jeng le tichun ipi akisei kit dem? Akikipah chamkim dem? Hijeh chun Pathen thilgon jouse hi anom, anom lou, aboncha kakipah e, Pakai, ti theina pa chu, Pakai ngah jingte, athao sem thei um inte tina pa chu chu, ole ipi dang igel uve. Hilai a hin, iga gel be diu chu, kong sunga Jesu toh seijui ho akilhon khom u chun, nang le kei banga seijui ho chu Jesu nungjui bou ahiuve. Hijeh a chu seijui kiti ahiuve. Ahile, anungjui ho chu, sappao a hin, Jesus does not guarantee a storm-free life. Akong in sunga, kong sunga chu, a Jesu ajuipau aum ma ahile, ibola seijui ho chu kichat khoh khoh ngai ham? Twipi nida asuhboi khoh ngai ham? Ibola twi kinong in asuhboi khoh ngai ham? Jesun chulai tah chun storm-free life chu guarantee abol poi na. Nei chu chu va hile, na gilkel talou diu chu, nei chu chu va hile, na nopsah sah jeng diu. Eiho ikilhep gop set nau chu nungah tamtah hung lhep lha a um a chu, nungah ho, phasan na ngai tong. Gollhang khat in na kom uva ngei kei ja, na nop pou uva ahile, na jong toh asah hi nge atile, jui hih beh tong te seiya kona tahsan da jeng tong. E, kei natong dinga hung kahin, natoh louna vang te kagu he nati jeng diu chu. Jeng le kiche ta ve ta. E, kasei kit le ti kit le la jou ahi. Pasal khat in aji angailut ta. Imu ni lhum imut khovah sah kahe kha poi leiset na. Jou hi chu ti ho tabang. Jesu hilou jeh a chu gollhang khat chun anop nop asei asem thu chu. Atah hilou na. Pakai Jesu Christa vang chun nei ji ji. Mi khat in, koima cha nei jui jing jong ati kha poi. Pakai na jui jing kate, aga ti le. Ipi asei pi ai. Gam ui ten ku anei jin, chungleng vacha ten bu anei jin, mihem chapan vang alungngapna ding hi leiset mun anei poi ati le. In le lou neilou pa, i chu ja, ja pang ding ham ti dia um ta chu la na. In bei lou bei pa chu na jui ngam a le nang dinga, tahsa le lhagao a dinga, thaona bulpi Pathen loupina chang hen. Ka pun ka hung kijot to lhon chun, nen sei masa hile, thupi ka lhenpi nom khat um a ti. Tahsan khat ija, ahile, Pathen thu hi iti hinpi a, iti kilah lutna, inchen a, leiset na jong kiphattheina pa hi iti kiholdoh ding ham ti pa hi, aman agel khat ahi a, ti lampang jong chu, aga seina khat chu ahi. Pathen hou jouse, Christian jouse, hao teitei ding ahi tina chu imacha proof na um deh lou ahi. Ahinla genthei teitei na ding ahi ti proof jong um deh lou ahi. Achulai pa chu Bible adonbutna pi chu la. Agam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le adang jouse ati chu la. Agam le chonphatna hol le hila, ahao Hausatna lele lhaidoh ding kiti mong mong chu kituh ding hinam na. Chulai pa chun ka fail e tin gel u te na. Chuteng le eiho hin a shortcut i dei u. Lam i jot jongle shortcut. Karbi Anglong lam thinglhang a khun che leu chun, lampi a kivel sese khu vel ni vel thum kikho jang ahi chu. Cheng le, hiche langa Thingbung lhang lama kona i kal tou a, che a le, Paisa lhang lama ka hung tou le, lampi a kilhep kon lai che kikho jang na mun a mun a um in. Puma, shortcut lam chu mi jouse. I lamlha uva shortcut, achom lam ho nomna lunggel i put bang bang uva hi, hausatna ho jong hi na, kum khat jong kinga jou lou ahi chu. Jan kah khat na hausat jeng theina hi. Jan khat kah hausatna thei kiti ho chu, hausatna kichang lou ahi ti chu Bible in phatechan nopna pe asei ta. Ahivanga tulai eihon. Ahile Kuki ho, 100% Christian hi ho chun, Pakai anga nauva hi kani lei a kibol doh ta. Natang sala tu chunga chu government in pan ahin la a, kani lei bol ban ahin bol. Nat thou ahi chu, kani lei bol nom ho dinga. O, kipana thupha toh kitoh poi ti jeh a kani lei bol lou hile na. Tua chu Chief Minister pan order alha a, dan khauh tah kisu phat na, thingnoi gamnoi mi ho kisan in akham phat na, kani lei bol lou bou hi a. Hihi chu le, hilam jong hung lut hiu hiu hita chu. Hung kikhel khel ahi chu. Company a natoh chu khatvei dinga hung flop tobang a um phat na, atamjon company a tong jing um jongle, atamjon toh thei lou phat na, khatvei dinga hung chat chut na, kani lei lama kileng lut kit na. Kei gamkai langa jong ka inko ko a, aji cha cha a, kani lei bol a chi. Kani lei bol a, mi lha ni lha thum ga um na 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 chu khosunga aman na ti jong um deh talou. Mumal jong um thei deh talou. Sepai suti hung ho banga hi, lha khat lha ni aga um jou teng ule, 10000, 20000, 30000 ham hin kipu uva, ipi ipi ham hin kicho uva, hung lhun ule akiu mama thu thu. Gollhang chapang tamtah in jong, kani lei a ga kilo uva, ahung kile lama mobile phone, 10000 man ho, 10000 val man ho, ahin kicho ule. Tua khu mobile phone akhoi uva, tong lou tham lou a ni lhum khova uva, a insung uva, boina bujang sung kit ta. Boi lou ti um lou eiho lah. I thil nei jouse u jeh a i minset cheh u. Mihon vang thilpha anei le amin phatpeh u na. Pakai ngah ding, atahbeh a ngah kha ho chu. Jat chom teitei chu. Eiho jat chomna vang hi, ahilou hel pa jat chom. I kholai jong nom cheh cheh dia, nom mo cheh cheh. Ajo teng le, athi ho jong hin topi lou nalai diu. Nungah khat in, ahi na kho ma mi thi a iti nangho baya, na va jeng nu kati. He pu tehse che. Bai ta ti jeng che. Koi cha ham na. Bazar a hung a, ka ga pho jong hi lom lou chu. Kei ka che da hi a chu na. Thina mun lang jun di ka a khomi ho va jeng jong a chu. Ka ga sei le. Bai ta ei donbut ei jong lou. Tehse ahi nai. Akoi tobang hi a chu che di ham. Che chu i ga sei u ahin, i insung cheh uva geldauna hung lhung ding chu. Ngaisah louna tamtah hung lhung ding. Ibola tuni chan a hi ka hao thei lou ham, ka inchen thei lou ham ti jong kei jong ka kikhol le. Ka khelna pen hi Ephesus mite henga Paul in lekhathotna bung 5-na a aseina ve leu chu chang 16-na. Phat hi kitup kei in mang un, phat hi aphat tapoi ati chu. Chulai nikho a bon phat ana phat talou le. Tua vang aphalou chungnung ahita chu. Lasanu khat chun, tuita amin ka ga ai in. Tomorrow may never be mine. Jing khu keija hilou hel jeng ding ahi ati. Eihon jing jong keija, akit jong khu keija, akit jong keija. Nanga hilou chu hetang. Tuni jong nanga hilou chu. Ibola tunia natoh thei chu jinga bol dinga nakhoi kho kho o. Jing hung lhung ta hile ipi o. Jing khu keija hipoi titang. Chutile kihambolna hung um ve ta. Chate naote ho jong, koimacha, Kholjang a kacha kanaote ho vang, mo vava ta. Alap ding khat bol u. Bazar a jong nilhum khovah ngailou. Natoh ding ding tong tau. Bol ding ding bol tau. Nibong khat jeng jong hilang hen alap ding khat bol leu chun na. Inchen teitei diu chu. Ahiti jinga jong mi jousen nungdel ahiu hi nahet lou u o. Constable a result ahung out le mi kigol chal jeng a list iga vet le. Eiho khat jong umlou. Appointment order hung soh le kiumlou. Order kisoh jouse lah a kipang ta mong mong lou. UPSC prelim exam result ahung out in nil ahi. Akibolna jouse a pasal khat pan result aga vet le ama min umlou, roll number umlou jeh chun. Itu maham atiu le, lekha pe in atuh jou jep. Alekha pe in atuh pui. Seidan khat vang hi chu na. Pasal khat sepai kive a chia, alhaisah uva, alahat mo pen, anu apa ten, i nati na em atiu le. Hana chui. Ha, lhain kalhai in, kakihei in kavet le kanu lam a vang, koi jong um tapoi. Asei dan bep bep ma vang chu na, koimacha pha ti hilou. Ahivanga atah a imacha hilou. Train iga lap deh chet na, Lower Haflong Station, iga chok suh a, step suh a. Agit ga akija a, lei masapen pa signal bul a, X iga amu bang bang koi chu. Kahum deh chet iga ti, ahum deh chet na chu kitai dan dan. Vangam jong chu hum deh chet ho vang hi mai thei chu. Hichan chan kinga a, ahum deh chet ho vang a itam diu chu. Huhhingna thupha kiseipeh hi achaina lang ahitai ti jong gel le tunin na. Ni 120 kong kituh ding lhang kisap pa chu tulai a chamlhat tah a igamsung uva kipana thupha ilhangsap theina pau hin gel leu hen sot talou ding ahi. Sot talou ding ahi. Jania thilsoh iga mu le. Covid lai a chu imu tu mu to i to tua Covid abei ahi deh lou chu. Ahivanga Covid sanga landslide ne i agam alei ahile. Covid chu imacha kigel talou. Tukum a 2022 a incident sanga kum kit a hung lhun teng le, ti ho jong hi normal hi gam te. Nang dinga ijouse Christa jal a hilouva, Pathen jal a natot pha pa khu hilouva, nangaise pa na. Pu Ngulhao pan khatvei chun, pangmol a kin a chun, tot tabang in houlim na. Pa chate ni, agenthei behseh. Apa kom, he pa, khut ve ho jong kive, gavetsah ta u, i mong mong iti dam, i masang khan. Apa na ga kivetsah le. Phatah chan khut ve pa na ve. Kum 10 jou teng le vang, aji ji um tante. Kinem ta ahung le, ahilchetna chu he, ahin doh khoh khoh lou a, chan chu sei. Achapa ne pa i ati em. Kum 10 jou teng le vang aji ji um ta ve tau chun ati. Ele i ati na ta de. Aji ji. Ga dong phakit ne tin apa ti phakit khut ji ve pa chu. Kum 10 jou teng aji ji ka um lhon ding ti ipi mong mong na sei na ham ti le. Ngaise lhon tan. La mang na. Tunia i thil mu ho, i thil to ho jouse, i ti mulu tho sung sung jeng, jing ma louva, i jong lou. Pharaoh lengpa iga oimo uva, itou mun cheh uva, Pharaoh lengpa sanga khoh cheh hiu lou. Jingte kalhadoh ding, jingte kalhadoh, kasoldoh ngei ding, kasoldoh ngei ding, jing ahi phat na. Hia chu Pharaoh lengpa lungtah kisei pa chu. Sa la sa lou, vot la vot lou kiti jouse hi alungtah ho hi chu. Nalungtah a nakijet chem le kah a chu nanung lama ho nakhel khel thul, nakhel khel thul diu. Ajo teng le nanung lam vel in khat jong namu lou na nikho um ding. Nang nakah ding twikhanglen gal a. Sochatna kong nikhat kaltou ding. Jesu sochatna kong toh la hi. Kong sunga namtin kimsoh ding. Apuilut ding vanchung gam nom a ti la isah uva. La sa lam dot dot ho jouse jong chu kong sunga lut kha lou ahile. Kate ala sa ka ami la tung gam. Nangin hilai a. Hiche la chu mi sochatna kong sunga lutna gam nom a lhun nunga nangin hiche sochatna kong nikhat kaltou ding nasah sah nalai chu ipi ham. KCC office a khun jingkah morning devotion abol jiuvin ahile Pu Sehlal khun totnopna in, kijon taina mong chu hijongle. KCC office a hin rapture jou teng jongle devotion bol bol jeng nalai. Ngaithada vang cha um thoina. Rapture nunga kholjang ho nasatah a houin kim teitei a akai kiti chu ipi kiseina ham. Akila lou ho tina. Akidalha lou ho. Hijeh a chu rapture nikho teng le kei le nang ibonchauva insung kima ichedoh theina diuva chu tulai a hinkho iman pau hi gel mong mong ngai ahi chu. Rapture kichai nunga lima na crusade bol nalai ding ho. Michael Jackson in tulai tah in meidil a concert abol e kiti ho tobang na. Meidil a concert kabol ti ipi a jong ti be. Hichun Pakai ngah a jingte athao sim ta. Pakai ngah a jingte chun na nang decision hilou ding chu. Achaina la ngai ga sei.